Licin sendalnya, ganti yang itulah. Karet. Jangan buru-buru lah. Sandalnya licin. Orang ini nggak licin loh. Ini aja licin. Ininya licin lah, ininya. Ya udah belum. Yang ini nggak sama mandi hujan. Burungnya takut nggak sembuh. Nggak boleh lah. Apa ada betak? Belum. Tanya mandi. Penuh air nanti. Hanya bang di depannya hati. Depannya hati. Itu taruh jatuhnya itu pantatnya dulu. Licin kali itu nah, sandalnya. Lari jalannya dia. Ini ada udah licin. Nah, itu. Jadi matiin. Pas jatuh deh. Udah yuk, ini. Hah? Ayo, mau kemana itu? Berototan dia mau berototan. Mau berotot itu. Jangan licin. Ada anak ngambek, nggak bisa mandi hujan. Burungnya belum sembuh total. Jadinya nulisin tembok aja deh. Kasian deh. Dah yuk. Kita lihat dingin yuk. Hah? Udah yuk. Cip belum mandi. Udah deh. Ayo yuk. Buka dulu pampersnya itu. Udah. Hah? Push mandi hujan, push. Jaya deh. Awas pleset itu. Ya. Nah ini nih licin nih licin tuh. Ini udah licin. Ini. Yang ini licin. Udah ya, Beb, dingin yuk. Udah nggak hujan. Ayo, ayo. Ini nggak ada airnya tuh. Isi dulu, isi. Isi, kemas. Sini cucian sini. Sini. Kue ulang tahun. Kue lada dapat. Tahun dapat. Kapan dek? Nanti malam. Enggak, kamu ulang tahunnya kapan? Nanti malam kan ini. Sekarang 19 September.
kan?